Nahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsu at-tasi'u an Mu'adz bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Al-hadisu utawi hadis at-tasi'u kang kaping 9 iku Mu'adz bin Jabalin dan riwayataken saking Mu'adz bin Jabal radhiya mugi-mugi paring ridho sapa Allah taala Gusti Allah taala anhu saking Mu'adz bin Jabal apa annahu sak temene Mu'adz iku kala dawuh sapa Mu'adz kala dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa Allah Gusti Allah ya bani Adam hai anak turune Adam istahyi isino sapa sira minni saking ingsun inda maksiatika ing dalem nalikane maksiat sira wa ana hale utawi ingsun iku astahyi males sapa ingsun iku astahyi males sapa ingsun mingkah saking sira yaumal ardi ing dalem dinane mentokaken amal al-akbari kang gede atau kang agung fala u'adzibuka moko ora bakal nyiksa sapa ingsun ing sira ya bani Adam hei anak turune Adam tobato sapa sira ilayya maring ingsun ukrimka moko bakal mulyakaken sapa ingsun ing sira karomatal anbiya'i kelawan koyok mulyakaken para nabi atau kelawan koyok kemuliaane para nabi ya bani Adam hai anak Adam la tuhawil ojo ngalihaken sapa sira qalbaka ing ati sira anni saking ingsun fa innaka moko sak temene sira iku in hawaltah lamun ngalihaken sapa sira qalbaka ing ati sira anni saking ingsun akhdulka moko bakal ngino sapa ingsun ing sira fala ansurka moko ora bakal nulungi sapa ingsun ing sira ya bani Adam hai anak turune Adam laulaki tani lamun tetemu sapa sira ing ingsun yaumal kiamati ing dalem dina kiamat wa ma'akalan iku ing dalem sertane sira hasanatun utawi pira-pira kebagusan mislu ahlil ardi kang madani penduduk bumi
mislu ahlil ardi kang madani penduduk bumi, atau bisa sampean tarkib menjadi hal, berarti misla ahlil ardi, misla ahlil ardi halih ngumpamani penduduk bumi. Lam akbal moko ora bakal nerimo sapa ingsun mingkah sangking sira hatta tusaddiqoni, sehingga beneraken sapa sira ing ingsun. Hatta tusaddiqoni, sehingga beneraken sapa sira ing ingsun biwa'di kelawan janji ingsun, wa wa'idi lan pengancam ingsun. Ya bena Adam, hai anak turune Adam, ini sak temene ingsun, anah yo ingsun iku ar-razzaku, zat kang akeh paring rezeki. Iku ar-razzaku, zat kang akeh paring rezeki. Wa anta halih utawi sira iku al-marzuku, makhluk kang den paringi rezeki. Wa ta'lamu lan weruh sapa sira anni ing sak temene ingsun iku ufika bakal nyukupi sapa ingsun ing sira, atau bakal nuhoni sapa ingsun ing sira rizqaka ing rezeki sira. Fala tatruk moko ojo ninggal sapa sira taati ing taat ingsun, maksudnya ing taat maring ingsun, bisa babir rizki kelawan sabab rizki. Fa innaka moko sak temene sira iku intarok lamun ninggal sapa sira taati ing taat maring ingsun, bisa babi rizki kah kelawan sabab rizki sira. Aujabatuh moko netepaken sapa ingsun, aujabatuh moko netepaken sapa ingsun alaika ing atase sira ukubati ing siksa ingsun. Ya bena Adam, hai anak turune Adam, ihfad ngreksa sapa sira, ihfad ngreksa sapa sira li krana ingsun, hadhil khisalah ing ikilah pira-pira pakerti, hadhil khisalah ing ikilah pira-pira pakerti al khamsa kang lima. Walakalan iku kaduwe sira al jannatu utawi swarga, al jannatu utawi swarga, al khabarah ai ikra al khabar, maca sapa sira ing hadis bitamamihi kelawan sampurnane khabar, bitamamihi kelawan sampurnane khabar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-9 yaitu diriwayatkan dari Mu'ad bin Jabal, bahwa Mu'ad bin Jabal pernah mengatakan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahwa Allah Subhanahu wa taala adabu, ini yang dikatakan hadis qudsi, ya bena Adam istahyi minni inda maksiatik, debuna Allah, wahai anak turun Adam, kalian harus merasa malu kepadaku ketika kalian melaksanakan sebuah maksiat. Ketika kalian bermaksiat terhadapku, maka kalian harus malu kepadaku. Wa ana astahyi minka yaumal ardil akbar, karena saya nanti pada hari di mana amal seluruh manusia diperlihatkan, saya juga merasa malu. Artinya merasa malu, Allah tidak berkenan, gitu. Astahyi minka yaumal ardil akbar fala u'adzibuka, sehingga Allah di situ tidak akan menyiksa kita. Fala u'adzibuka, maka saya tidak akan menyiksa dirimu apabila dulu semasa hidup di dunia kalian itu merasa malu kepada Allah ketika maksiat, gitu.
Ya bani Adam, wahai anak turun Adam, tobatlah kalian kepadaku. Ukrim kakaromatal anbiya, maka saya akan memuliakanmu seperti halnya kemuliaan para nabi. Nikah perintah Allah. Yang kedua, pakon tobat kepada Allah. Yang ketiga, ya bani Adam, la tuhawwil qalbaka anni, jangan kau palingkan hatimu dariku. Fa innaka in hawwalta qalbaka anni akhdul kafala ansurka, maka ketika kamu palingkan hatimu dariku, maka aku akan menghinakan dirimu dan jangan harap aku bisa membantu dirimu. Lamun Allah nika pun tak ngersakake nolong kepada hamba, lantas kita mau minta bantuan siapa? Itu kan gitu kan, rentetan penjelasannya kan demikian. Artinya bagaimana kita hendaknya dalam setiap nafas kita, di setiap sadarnya kita, jangan sampai hati kita menjauh daripada mengingat Allah. Dalam kondisi apapun, bahagia atau sedih, kondisi sempit atau lapang, kondisi tertawa atau menangis, pokok jangan sampai kita itu berpaling hatinya daripada Gusti Allah. Ya bani Adam, laula kitani yaumal qiyamah wa ma'aka hasanatun misla ahlil ardi lam aqbal minka hatta tusaddiqani biwa'di wa wa'idi. Wahai anak manusia, andaikan satu saat di yaumil qiyamah kamu bertemu denganku dan kamu memiliki banyak kebaikan seperti jumlahnya penduduk di bumi, baik hewan atau tumbuhan atau jin atau manusia, semua itu di total kebaikanmu sama dengan itu semua, maka niscaya aku tidak akan menerima itu semua hingga kamu betul-betul membenarkan janjiku dan ancamanku. Artinya kita harus percaya terhadap apa yang Allah janjikan buat kita dan apa yang menjadi ancaman dari Allah untuk kita. Walaupun kebaikan yang kita miliki banyak, tapi kita tidak beriman kepada Allah, tidak percaya akan janji dan ancaman Allah, maka semua itu sia-sia, tidak ada faidahnya. Kemudian berikutnya, ya bani Adam, wahai anak manusia, ini anar Razzaq, saya adalah zat yang maha memberi rizki kepada siapapun. Wa antal marzuk, sedangkan kamu adalah makhluk yang hanya bertugas mendapat rezeki saja. Paham ya? Allah yang memberi, kita yang menerima. Wa ta'lamu anni ufika rizqaka, dan kamu pasti sudah tahu bahwa aku akan memenuhi rizkimu. Maka fala tatruk ta'ati bisababi rizki, jangan kau tinggalkan ketaatanmu terhadap diriku hanya disebabkan masalah rezeki. Cuk sampai sampean ngejar rizki kemudian meninggalkan Allah, ngejar kerja kemudian lupa akan perintah Allah. Fa innaka in tarakta ta'ati, maka ketika kamu meninggalkan taat kepadaku disebabkan rizkimu, aku akan tetapkan bagimu sebuah siksaan, musibah, bala, dan juga azab dari Gusti Allah. Ya bani Adam, wahai anak manusia, ihfad li hadhil khisalal khamsah walakal jannah, peliharalah 5 hal ini, 5 hal perintah Allah tadi itu sampean jaga betul. Maka jika sampean menjaga dengan betul, insya Allah kalian akan masuk ke dalam surganya Gusti Allah. Pokok selemak ni ketekuk pun.
insyaallah sampean odi meneguk lemak nikah pasti bagus, baik di situ hablum minallah atau di situ hablum minan nas. Hikayatun ay hadihi utawi iki iku cerita, ya ikhwani he dulur ingsun, la tagtamu ojo mrihatinaken sapa sira kabeh, ojo mrihatinaken sapa sira kabeh alar rizki ing atase rizki, wala yamnakum lan ojo nyegah ing sira kabeh, atau kenging lamnya hanya dijadikan lam nafi bisa berarti wala yamna'ukum lan ora kena nyegah ing sira kabeh apa rizkukum rizki sira kabeh anit taati saking taat bisa babi qaulillahi ta'ala kelawan sabab dawe Allah ta'ala rupane wa ma min dabbatin ora ana utawi kegermetan, wa ma min dabatin ora ana utawi kegermetan fil ardi kang ana ing dalem bumi iku illa 'alallahi angin iku ing ngatasé Allah rizquha utawi rizkine dabbah, rizquha utawi rizkine dabbah kama kaya keterangan ja kang teko apa ma fil khabari ing dalam hadis rupane annallaha ta'ala sak temene Allah ta'ala iku khalaqon dadiaken sapa Allah tayron ing manuk akhdara kang ijo, akhdara kang ijo fil hawai ing dalem awang-awang, wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah ala dhahrihi ing atase gegere tayron, ala dhahrihi ing atase gegere tayron rumhan ing tombak, wa tahta badnihi wa tahta badnihi lan ing dalam ngisore wetenge tayron rumhan ing tombak akhara kang weneh, wa khalaqalan dadiaken sapa Allah hutan ing iwak gedhe, hutan ing iwak gedhe fil bahri ing dalam segara, yakulu kang mangan apa an hutan itu as-samakah ing iwak cilik, as-samakah ing iwak cilik wa yadkhulu lan manjing baina asnanihi ing dalam antarane pira-pira untune hutan, ing dalam antarane pira-pira untune hutan apa lahmus samaki daginge iwak cilik, apa lahmus samaki daginge iwak cilik, wa yadurruhu lan bahayani apa lahmus samak ing hutan, wa yu'limuhu lan ngelarani apa lahmus sama ing hutan, fayukhriju moko nuli ngetokaken apa hutan roksahu ing sirai hutan minal ma'i saking banyu, wa yaftahu lan buka apa hutan famahu ing cangkeme hutan, fayaji'u moko nuli teko apa zalika tayru mengkono-mengkono manuk al akhdaru kang ijo, fayadkhuluh moko nuli mlebu apa at-tayr fi famil huti ing dalam cangkeme iwak gedhe, fi famil huti ing dalam cangkeme iwak gedhe, yakulu halih mangan apa at-tayr ma ing barang kanah kang ono apa ma iku baina asnanihi kang tetep ing dalam antarane pira-pira untune hutan, kang tetep ing dalam antarane pira-pira untune hutan, wa yakunu lan ono apa ar-rumhani tombak loro, apa ar-rumhani tombak loro iku ka'amudaini koyok cagak loro, iku ka'amudaini koyok cagak loro fi famil huti ing dalam cangkeme iwak gedhe, ing dalam cangkeme iwak gedhe la yakdiru halih ora kuwasa apa hutan, la yakdiru halih ora kuwasa apa hutan alamat gihi ing atase mamah at-tayr gitu nggih, alamat gihi ing atase mamah at-tayr wa aklihi lan mangan at-tayr, falamma faniyah moko ing dalam semangsane wis entek apa allahmu daging
Mim baini asnanihi saking antarane pira-pira untune hutan yatiru moko mabur apa zalikat toir fil hawai ing dalam awang-awang. Ja'alah dadiaken sapa Allah taala Gusti Allah taala rizqahu ing rizkine at-toir mim baini asnanihi saking antarane pira-pira untune hutan. Wa yarji'u lan bali apa al-hutu iwak gedhe apa al-hutu iwak gedhe ila makanihi maring panggonane al-hut wa yastarihu lan ngrasa kepenak apa al-hut wa yastarihu lan ngrasa kepenak apa al-hut bisababihi kelawan sabab at-thair wa yakunu lan ono sapa kullu wahidin saben-saben suwiji minhu makang saking hutan wat-thair minhu makang saking hutan wat-thair iku sababan dadi sabab lil akhari kaduwe kang weneh wala yatrukulan ora ninggal sapa Allah at-thaira ing manuk bila rizkin kelawan tanpa rizki. Fa kaifah moko halih kaya apa yatruku ninggal sapa Allah al insana ing menungso bila rizkin kelawan tanpa rizki Bismillahirrahmanirrahim. Ada satu cerita. Pertama, cerita ini dibuka dengan makalah ya ikhwani, wahai saudara-saudaraku, la taghtammu 'ala rizki, jangan sampai kalian itu bersedih hanya gara-gara mikirin masalah rizki. Jangan sampai kalian itu susah hanya gara-gara rezeki. Wala yamna'kum rizqukum 'anit ta'ati, dan jangan sampai rizki kalian itu menghalangi kalian untuk taat kepada Gusti Allah. Kenapa? Karena semua itu sudah tercatat dalam Al-Quran, yaitu wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidak ada satupun hayawan yang hidup di atas bumi, baik itu hayawan melata atau hayawan merangkak misalkan, atau hayawan yang berenang sekalipun, kecuali rizkinya sudah ditanggung oleh Gusti Allah. Napa boleh santri ini kejuk sampai haram santri ini kebeter urusan masalah rezeki. Artinya kebeter melewati batas. Kalau hanya sekedar sosab tadi pese ya boleh-boleh saja. Itu sifatnya manusia, memang ada kekhawatiran memang. Tapi cuk sampai merasa putus asa. Ini kalau saya tidak kerja berarti tidak akan dapat rezeki. Kalau saya tidak begini maka tidak akan begini. Itu jangan sampai demikian. Artinya semua rezeki itu pasti sudah ditetapkan oleh Gusti Allah. Sebagaimana yang telah dikisahkan dalam satu hadis, kama jaa fil khabar, Allah di sana menciptakan seekor burung yang berwarna hijau. Ternyata burung yang berwarna hijau itu di atas udara Allah jadikan burung tersebut di atas punggungnya tertancap sebuah tombak, dan di bawah perutnya juga tertancap sebuah tombak yang lain. Berarti manuk nika posisinya kening tombak baunai bere, kemudian tabun juga ne bere. Nika ngeber di atas udara. Rake Rahman kulit tanya ke sampian, manuk dia bisa ngakan apa enggak? Nemu rezeki apa enggak? Ini rizkinya burung ini nanti tidak disangka-sangka. Ternyata Allah menciptakan ikan besar di laut seperti ikan hiu, ikan paus, itu kan ikan-ikan besar. Ikan besar di laut itu memakan ikan-ikan kecil. Setelah dimakan ikan kecil itu ternyata selketen, cukup serajun ke selketen sampai membuat
daging senyelket nang egi iki cukup rajin nikah nyakein ke cukup rajin nikah ndak tenang ndak bisa diam akhirnya mengeluarkan kepala ke dasar ke permukaan laut angangah senyaman cukup rajin nikah tinglah angangah manuk sepre tombak tadi itu turun masuk ke dalam mulutnya ikan besar tadi untuk memakan daging yang tersisa di gigi-giginya hewan besar di laut tadi. Berarti rezeki manuk sepre tombak itu badan yang gigi-giginya cukup. Paham ya? Karena asal ketan berarti jadi rezeki manuk. Karena manuk nikah epre tombak, bauna beda tombak di atas, tabun beda tombak di bawah, lepu ke dalam colon cukup, maka cukup seraja ngekek ini tak bisa, tongkah. Jadi sama seperti tiang yang menyangga antara rahang atas dan rahang bawahnya ikan, tak bisa kekep sini kan? Are manuk kare nyol be eneng tengah. Tingle sobung senyaman daging nikah nyimpang senyaman manuk buruk pertama ikan besar itu sudah hilang rasa sakitnya apa ketsel ketna daging itu sudah habis yang kedua burung yang terbang dari atas sudah dapat rezekinya sama-sama dapat untung dari kisah ini bisa kita tarik kesimpulan ternyata masing-masing dari dua hewan itu menjadi sabab antara satu dan yang satunya. Yang satunya burung itu menjadi sabab hilangnya penyakit yang diderita oleh hewan besar di laut yaitu ikan besar itu. Kemudian ikan besar itu menjadi sabab pemberi rizki terhadap burung yang terkena tombak tadi. Hewan yang berupa burung ini saja itu hidup tidak dibiarkan untuk kehilangan rezeki sareng Gusti Allah artinya tetap itu rezeki naban pengiran walaupun berada di dalam mulut ikan besar apalagi kita sebagai manusia masa ditinggal oleh Allah dibiarkan begitu saja hidup tanpa rezeki kita harus sadar ada man pikir lebih luas karena manuk welah manuk ngeberkasa biasan manuk itu berangkat laku bajan apa berangkat manuk bajan apa biasan mare subuh ngadaan bi sambian biasan play mana mah manuk itu bajan apa parop sorop areh para maghrib berdetah sampean ngeding misalkan manuk nangis atau curhat kepada tetangganya pada manuk dek remah pesek akan laku ya telasan lepara berdetah nah ada jeritan manuk bosang lebih aneh lagi yang mengandalkan tawakal penuh kepada Allah yaitu laba-laba mencek-ceki bisa nyare itu cek-ceki nanti bederuk-kuruk sengakan atau bederengi ya kan sampai nyanyi aki cicak di dinding gitu deh ada seekor nyamuk hop lalu ditangkap itu nunggu ada mangsa nunggu kan bahasanya nunggu lebih parah daripada itu laba-laba belaba ini kan nang bungkun nang tapi bit dengan bertambahnya waktu moro-moro rengi nabrak plek cekak iki namanya moro-moro lalak cekak moro-moro kecoa cekak apa gemet ben laba-laba itu neneng oleh rezeki apa oleh kita yang diberi kelebihan akal pikiran ilmu dan juga pergerakan yang jauh lebih bebas interaksi yang jauh lebih luas bengkeben ki masih ada khawatir ini berarti saking lemahnya hati kita dan keyakinan kita kepada Gusti Allah padahal rezeki pasti etang dan ini jujur-jujuran saja ki
kita selama ini pasti banyak mendengar curhatan dari entah tetangga, entah teman, entah sahabat atau kerabat, mencurhatkan ekonominya yang sulit. Kita sering kan, duduk rumah di PC ini live nih ya para telasan, banyak kan begitu kan. Adakah sampai sekarang, saya bertanya betul ini, adakah sampai sekarang moro-moro sampean mendapati ada seorang yang mati tidak dapat rezeki? Sampean ngetelak kanjan sampean mati gara-gara tadi rezeki, beda panten. Tidak ada. Mencurhatan masalah rezeki itu banyak, tapi sampai makin sobung ceretan orang ni kemati tangakan itu sobung ceretan orang ni kemati gara-gara rezeki nah itu seret ki beda jalan berarti, walaupun dengan autang, walaupun dengan pontang panting, walaupun dengan membanting tulang, minum air keringat misalkan, soko ke cetak ke soko, pakun ki odi kapi sampai makin sep sekut acurhat melarat, ben saya tak pernah curhat sampai makin pakun odi kapi. Andaikan pas beda kasus nak kanak ni pas tak di rezeki pas mati sejelas tambah gue terkepi kita. Lah buktinya ada kok. Hanya curhatan yang meledak buma kemana-mana. Takut inilah takut khawatir, tapi ujung-ujungnya tetap hidup semua. Dan ini yang harus kita ambil pelajaran. Kayak apapun nasib kita, perjuangan kita sekeras apapun dan senyantai apapun, pakun ujung-ujungnya berrezeki yang Allah berikan kepada kita lewat dari beberapa sebab yang berbeda-beda, dan semua pasti merasakan itu. Gitu. Pon intinya kita selaku al-mukmin jangan sampai merasakan kekhawatiran, kesedihan ataupun kesusahan yang berlebih gara-gara mikirin masalah rezeki. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.